Ed en cheu vi saver tgei ch'in miez miur, miez utschi han da far cun ina miur e cun in utschi e sch'ins sto propi ver tema dad els. Ed ei veva udiu ch'ei detti en cheu schizun in vampir. Lein ir a mirar. El Museum dalla natira lavura Flurin Camenisch. El sa tut sur dallas 26 sorts miez miurs e miez utschals che vivan el Grischun. E cheu el museum datti era exots che dat buc tier nus, denter auter el, in tgaun sgulont dall'Asia. Sche mirel sin quel capescha da co che la glieud ha tema. Ma schi, also eben, quei sun ün da che nu viva ter nus, ma quel vezza ün tscheu bellin, no? Quel vezza scu üna vuolp che po svuler e quels che vivan ter nus, quels scolanotgs o quels utschels mez mürs, quels sun vezzan ora speziel, ma eir bellins bains. Da co ha la glieud lu propi tema da quels animals? Aber els vivan in not. E lura è la situaziun qua ch'oz es schvol intuorn in not e nus nu vezzains ünguotta, ma quels per mir intuorn e nu pitschen aint aint in üna mür uschè e pem svoler intuorn, quai es adüna ün po speciel. E la liet ho dit üna vota, ma quels stem esser qualchosa cul diavel, eh, ün pact cul diavel. Es vezza eir co che impendia sü mez mürs, mez utschels sün üna porta da stalla per alura impenso, alura nu vegnan aint il demonas aint illa stalla e es tuot quarno giò dal diavel. E tu schon tic da horror. Quai es uschè, ma uossa hoz so uschè bger da quels animals cha per minchün es cler que nu ha ünguotta a fer cul diavel. Eu vögl vendscher musser il vampir che vains. In vampir? Hai, aint in quista s-chacla co aint. Quel vegn nan la not, cur che dorm, quai es important, che nu disturb'el quel animal, che nu voul davent. E lura tscherch'el ün lö, inua ch'el po ir svelt nan, scratscha sü la pel e lura vegn our ün po sench e quel po'l lura maglier. Also nu es uschè che zieva quista püertschin mort, quel viva inavant, ingün problem. Ma Ter nus nu do que, que es important. Be in America dal Sud. Claudia bien, senza propi tema. Ah, quai es uschè, no? Uss è stau la notg da Halloween, la notg del horror. Han se lu propi è viu ellas che che las ein sguladas? Ma se quels se quels è il problem ch'ün trouva ünguotta pü a maglier e lura stem Uossa inviern tuot il temp a durmir, per exaimpel aint in ün bös-ch chi's vöd stem gugent o aint in ün cuvel chi's bel fraid, cha stem tuot il temp fin marz là e resten fin cha vegn darcheu our la prümavaira. Tgei ein ussa ein miurs ni utschals? Ni l'ün ni l'oter. E poss forsa musser co cun quist exemplar che vains co. Dad üna vart svezza nu es ün utschel, perche nu ho plümas. Da l'otra vart ho'l pel E quist eir per la mür listess, ma els maglian tuotta qualchosa oter scu'ls mürs, els maglian insects e na frütta e nuschs e pü da quelo es que üna fuorma per se speciel svessa. Pia tema ston se buc veder quels animalets. Adesso al di gnoc se ne schon eun. Ma e se domandel, co scolan els sul stgir senza veser enzatgei?